Bimar tangri-et pusi kedunpo pusi kepulo. Nephan nangkipu ke. Nephan nangtui ma nangdunde. Neli nangdun jo eson kethe. Wah, ning yang ya. To. Chiru re nang kopi. Ne tumi ta ne ning ke-oi ra chude, tumi ta ne ning ke-oi ra chude. Ne ning ke-oi, ke-oi, ke-oi. Jaundice ale kachiphlok dolo. To pa chiru. To. Ne nuve lo non ke. Nang so po pe nuve lo. Ne nuve tot chim chim pu nang thi thi ko ta ne nuve si tot bot tot bot itilo. Methan men chibong chot itilo. Nang idun po na nang ki idun lo. Rek era ko ke. Pini abangke ne puhan arong kepado arni lo, penap abangke arong kethon nangpo lasi penap arong kethon nangji aphan dola kekim lok lo guys to. Pulang ma apor nangji lok mat dam nangkok lo ne pota ya. Hosur pen keso chelang lo, vai pitame un-edet lo. Un-an kelang ponlo sitame kedam nangji amat ne pu abangke penap abang arong kethon. Hello guys. Pini abang neli puhan ke mane arong pado arni lo. Lasi penap abang arong kethonpo. Lasi un-an ke chelang lo, alangli abang jokjedet mat. La tarik 2 arni abang ke mane damjui lo. Lasi non abang ke pulo ajong hele matha tame kechetang monit ke nangchirui lang pen chirui lo lapen monit ke arnisi thivek nangji. Don atum neli ta laso ining cheber thip ajoine si ining chepangtang lo. Monit le bang ingchin le kon pu arlong le bang donghe kangtang le bang arlong le kekon. Lasi monit tengke monit chot, amonit le kepulo. Lasi pirthe along ke lahai problem ke ninovet pu alam kali. Kadokave, kadokave korte ingjir tame lahai ke itum ke kithi kejang along ke itum ke dovek lo. Lasi ining chepangtang lo neta. Lasi pini abang ke arong pado lo, penap abang neli puhan arong kethonpo. Lasi neli nangtum aphan laso video paklang, paklang ke, paklang bonai ne pulo sitame mo aphi tame ne pu kithi ahut lason ambi mane video acho chibipo mo aphi tame ne chelang longji pu aphansi ne bonai nangkok lo guys atum. Lasi nangtum thang nangmatha unte pen tame neliphan jat nangmatha pen neli nanglitum lahai video paklang nangkok lo. Nanglitum kelang un-e tame neli abang ke methang jongjong aphan pusi mo aphi chelang aphan pusi neli bonda pon nangkok lo. Lasi nanglitum nangning oi rino guys atum. Ne ta upai avedetlo, keduk thektik lo, non ke ne hem ta pinso ne novet lo, ne pai dolo, ne ni dolo, bang kethom vet amonit si non itum do nangpo, sitame ning chepabibe lo neta, pirthe ke abang ke keklem nangji, kedam nangji si dopik lang, lasi epo avedet pu leng ke monit ning chepoi nangne, epo avedet tame ilitum abang un-an ke bor-i nangpo, hem dojoi chokche lo, lasi ansose si hem paklar nangpo, lasi neli ta pini pen ke nanglitum angno seme denglo, lapen un-an neta neli methang pinso novet pusitame neli ta un-an abang chebor-i ponpo pusi pini pen ke. Pini so arni pen abang ne puhan chethan dunlo, chethan dun ta ne arnam chardom dun pame, jat ho chom rong me pado dun pame pu pusi ne pini neli puhan chethan pame lo, lasi pulo. Jirpo jirpi do-an mana paklang kle ta chokledetlo neli ta. Te neli video chibi nangkok athe abang ke mo aphi ne chelang aphan ta chelang tungduk aphansi bi nangkok lo. Lasi nanglitum nangning oi dun rere no. Nanglang dun tungte sitame neli ta nangpaklang nangkok lo jirpo jirpi atum. De. Hello guys, pini ke jo jirpo jirpi atum. Labang neli pong pong ya dola, dola sirkhu lo. Si pini abang pupon ma puke pini abang nithom kechok lo. Nithom kechok lo, lasi pini abang ke arong kethon nangpo. Lasi tumi malom pen neli ta pura full ke video ke marang chita lo the neli ta. Side do kam do pero dasi, ina vera mone ma hedi harting dun rock system lo. Lasi pupu kachera ma tumi abang ke full video abang ke paklang thekthedetlo la. Lasi pini abang ke ne puhan arong kethon arni lo. Hu chom rong me chom rong mane pan ke mane ke kethon nangpo pulo. Lasi non neli dobom ke la netum pai beri le. Oh, lake neli po, neli po kepangreng abokak lo, jon pho ta. Mo la jon pho abokak ati choloi pu ne po methang mo aning khang ke nonke methang si chilor ma ti ta cholonglelo. Ajat cholonglelo. Lasi neli po pangreng avokak lo ho lake. Adap te dana nangchopi po dak. Non dana nangpi abang dalo. Lasi. Dak abangke Langparai lo. Ison abangke, ho dak abangke nehem lo, dak abangke Langparai si dak ketun lo lasi. Isi pachini alam abang lapulo. Dak rong risomar atum lapu-an mane isi unity kedo ke mane kithi kejang along pote mane isi kacherap kenangsot lo, lasi risomar do-an tame neli yanglitum aphan ta mane akaprek kaprek arong ahin tame segar kli tho, tu, lahai pipine, be along ledun der chet tho, lahai abang thanglang ave, hadak chetong der thanglang ave, seme nanglitum rong arisomar jongsi, nangtum jongsi la kithi kejang along mane isi ning duk along cherap do-in pote, apor ateng pen, apor ateng pen lapen kopi akam do abangke dak rong risomar abangke mane apor ateng pen cheklempik, mane apor ateng pen dak rong risomar ke pura lasi kadokave arong risomar okorjang aphan ta neli request lo. Nanglitum segar kli along thai tame cherap longledet abang neli thang ning oi, seme kithi kejang along abangke neli nanglitum ta ansose ardi chipi dun nangpo, ansose keklem chepaduk nangpo, lason hoja cherap rete kaprek ason ke kacherap ta nangne pusi pudai lo neli ahin abangke. Seme lason kithi kejang along cherap abangke neli abangke sob arong risomar okorjang aphan ta neli request lo, on cherap dun nangji, cheto nangji lason abangke. Nangpathe pading anta, nangphansi ning nangchethe. Kosonsi tengne poma, nangpathe pading anta, nangphansi ning nangchethe. Kosonsi tengne poma. Ningrijak nang-ot pondong, nangjuipon harong arjon. Kosonsi tengne poma, nangphan nangpare teka, nangphansi ning nangchethe. Kosonsi tengne poma. Opo, nangtekang buplo nang, chomrong ne damjuilo nang. Opo, nangtekang buplo nang, chomrong ne damjuilo nang. Nangchonghong dinglo nangphan, mentusi vangji nang. Nangchola tovar akrong an.